Зын экономикон уавӕрты республикӕйы промышленнон куыстуӕттӕн баххуыс кӕндзысты. Уый тыххӕй ныхас цыд хицауады ӕмбырды, амыдта премьер Дзанайты Барис. Куыд фӕнысан кодтой, афтӕмӕй сӕрмагонд программӕйӕн фӕрӕзтӕ рахай кӕндзысты федералон бюджеты уӕлӕмхасӕн фондӕй. Республикӕйы куыстдӕттыны комитеты сӕрдар Платы Альбинӕ куыд радзырдта, афтӕмӕй фӕрӕзтӕй уыдзӕн кусджытӕн мызд бафидӕн кӕнӕ куыстуаты материалон-техникон хӕрдзтӕ баххӕст кӕнӕн. Кӕнӕ та кӕд куыстуат уавӕр хынцгӕйӕ йӕ архайд аива, уӕд йӕ кусджыты ног ахуырадӕн бафидын. Программӕйы архайӕн ис ӕртӕ мӕйы дӕргъы. Иу адӕймагӕн дзы нысангонд ӕрцыд 18 545 сомы. Хицауады ӕмбырды ма ныхас кодтой ковидӕй рынчынты дарддӕры реабилитацийыл. Айдарты Алинӕ куыд радзырдта, афтӕмӕй фӕллой ӕмӕ социалон рӕзты министрады райстой 1500 курдиатӕй фылдӕр. Уыцы адӕмӕй реабилитацийы ныридӕгӕн ацыдысты 650-ӕй. Хицауады ӕмбырды ма куыд фехъусын кодтой, афтӕмӕй Цӕгат Ирыстоны муниципалон барадон акттӕ ныр ӕвӕрд цӕудзысты электронон хуызы. Уӕвгӕ муниципалон барадон актты регистры архайд ахӕм хуызы раивыныл куыст рагӕй цӕуы. Сахаддзӕн архайды хӕрзхъӕддзинадыл дӕр. Премьер Дзанайты Барис куыд бафиппайдта, афтӕмӕй федералон программӕты райрӕзтмӕ уыдзӕн сӕрмагонд цӕстдард. Новый механизм разработан на федеральном уровне и будет действовать до 31 декабря 2022 года. В связи с сложившейся ситуацией на территории нашей страны, чтобы поддержать, значит, и максимально быстро, оперативно решать все те вопросы и задачи, которые стоят перед субъектами. Эти решения сегодня необходимы. Еще раз хочу попросить коллег обратить внимание, значит, именно Министерство жилищно-коммунального хозяйства, Комитет дорожной инфраструктуры, ну и всех заинтересованных лиц, что несете персональную ответственность по всем этим мероприятиям, по качеству исполнения, и сроки все должны быть вовремя соблюдены, и все мероприятия должны быть сделаны. 2033 азмӕ Цӕгат Ирыстоны газӕй ифтонгады программӕйы райрӕзтӕн рахай кӕндзысты 1 миллиард ӕмӕ 800 000 сомы. Уый тыххӕй фехъусын кодта республикӕйы дзуапдӕттӕг министр Тамайты Майран. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ 2020 азмӕ Цӕгат Ирыстон газӕй ифтонг ӕрцыд 93%. Программӕйы райрӕзт фадат ратдзӕн 98% онг къӕпхӕнмӕ схизынӕн. Ӕмткӕй райсгӕйӕ газы хӕтӕлтӕм баиу кӕндзысты 1144 хӕдзары. Республикӕйы арӕзтады министрады фӕнд кӕнынц арӕзтадон компаниты кредиттӕ субсидиты хуызы баххӕст кӕнын. Афтӕмӕй объекттӕ аразынӕй уӕлдай уыдзӕн подрядчиктӕ ӕмӕ арӕзтадон ӕрмӕджытӕ чи уадзы, уыцы куыстуӕтты фарсмӕ ӕрбалӕууыны фадат. Ныридӕгӕн кусынц уыцы ӕххуысы мадзӕлттыл. Тагъд рӕстӕджы кӕронмӕ ӕххӕстгонд ӕрцӕудзысты. Се хсӕн арӕзтадон компанитӕ проектон ӕрмӕгыл цы хцайы фӕрӕзтӕ хардз кӕной, уыдон ӕххӕст кӕнын. Бӕстӕйы хуссарварсы аэропорттӕм нырма тӕхыны бар нӕй. Уӕрӕсейы авиацийы раздӕр цы бадзырд бафыстой, уый адарддӕр кодтой фыццӕгӕм апрелы онг. Уырдӕм хауынц Анапа, Белгород, Брянск, Воронеж, Геленджик, Краснодар, Курск, Липецк, Ростов, Симферополь ӕмӕ Элиста. Уыимӕ ӕппӕтадӕмон аэропорттӕ дӕр. Уӕрӕсейаг авиацион компанитӕ ныр бӕлццӕттӕ ласдзысты Сочи, Волгоград, Стъарапол ӕмӕ Мӕскуыйы уылты. Иннӕ аэропортты кусынц раздӕры фӕткмӕ гӕсгӕ. Фӕнысан кӕндзыстӕм, аэропорт Дзӕуджыхъӕуы куысты дӕр ивддзинӕдтӕ нӕй. Парти Иугонд Уӕрӕсейы рагагъоммӕйы ӕвзӕрстытӕм регионалон цӕттӕгӕнӕн комитеты архайджытӕ регистраци кӕнын райдыдта. Курдиат бадӕттӕн ис Иугонд Уӕрӕсейы официалон сайты 28 апрельмӕ. Рагагъоммӕ схъӕлӕс кӕныны рӕстӕг ацы аз ацӕудзӕн комкоммӕ ӕмӕ электронон хуызы 31-ӕмӕй 29 маймӕ. Фыццаг регистрацигонд чи рцыд, уыдоны хсӕн республикӕйы фӕсивӕдон парламенты сӕрдар Джиоты Георгий. У нашего народа, как мы знаем, повышенный запрос на справедливость, законность и правосудие. И нашему народу нужны депутаты, способные показать это не словами, а делами. Ну и я постараюсь в этом не подвести. Хочу отметить, что «Единая Россия» – это единственная политическая партия, которая формирует списки публично. То есть мы просим жителей республики помочь нам сформировать наш список, который потом мы выдвинем в качестве уже кандидатов в депутаты парламента Республики Северная Осетия-Алания от партии «Единая Россия». Дзӕуджыхъӕуы райдыдтой ӕстдӕсӕм Колмогоровы номыл кӕстытӕ. Сӕ сӕйраг хӕс у курдиатджын фӕсивӕды рабӕрӕг кӕнын. Къуырийы дӕргъы ӕрыгон ахуыргӕндтӕ дзурдзысты сӕ наукон архайды тыххӕй. Иртасӕн куыстытӕ равдисдзысты ахӕм номинациты, куыд информатикӕ, математикӕ, физикӕ, биологи, хими. Уымӕй уӕлдай гуманитарон наукӕты дӕр. Архайджытӕ сты фӕндзӕм ӕмӕ иуӕндӕсӕм кълӕсты онг скъоладзаутӕ. Фидӕнмӕ зонадон ерыстӕм ӕмхиц кӕндзысты райдиан кълӕсты ахуыргӕнинӕгты дӕр. Если не проводить такие конференции даже для массового школьника, то уж точно он никогда не узнает, что такое приобщиться к исследовательской деятельности. То, что касается прикладных наук, допустим, там, где экспериментальная часть есть, там они реально проводят эксперименты, и физика, и химия, и биология, показывают, что они там вырастили или что они там исследовали, показывают, какие результаты они получили. То есть это вот экспериментальный блок, который потом обобщен в виде, ну, такого научного, можно сказать, результата. То есть это вот квазиисследовательская деятельность или как пропедевтика реальной исследовательской деятельности людей. Колмогоровы номыл кӕстытӕ сты ӕппӕтадӕмон наукон конференцийы ӕвзарӕн къӕпхӕн. Ацӕудзӕн Мӕскуыйы. Уӕлахиздзаутӕ сӕ иртасӕн куыстытӕ равдисдзысты Мӕскуыйы паддзахадон университеты. Фарон цӕгатирыстойнаг скъоладзаутӕ математикӕйы секцийы бацахстой ӕртыккаг бынат, сарӕзтой рӕтӕн хиды хуызӕг. Регионалон конференци ахӕсдзӕн дыууын ӕстӕм мартъийы онг. Ацы аз дзы ис 40 скъоладзауы. Я представляю тему сходства и различия образования в России и во Франции. То есть я помогаю российским студентам, абитуриентам, вернее говоря, поступить во Францию, чтобы для них это было легче, как бы, чтобы они уже были ознакомлены с программой. Вот меня заинтересовала их программа обучения, потому что там есть такие аспекты, которые намного отличаются от наших, как, например, их система оценивания 20-бальная, либо же нумерация класса в обратном порядке. Это прям невероятно для меня. 3D-моделировани ӕмӕ мобилон уӕлӕфтуантӕ аразын. Скъоладзаутӕн сӕ каникулты рӕстӕг сӕ бон у пайдаимӕ арвитын. Технопарк Кванториумы цӕуынц проектон ахуыртӕ. Ӕстӕм къласӕй иуӕндӕсӕм къласы онг ахуырдзаутӕ ӕртӕ боны дӕргъы ахуыр кӕндзысты зӕрдӕмӕдзӕугӕ нырыккон программӕйы сусӕгдзинӕдтӕ. Ахуырты кӕронмӕ скъоладзаутӕ бацӕттӕ кӕндзысты сӕхи проекттӕ ӕмӕ райсдзысты архайджыты сертификаттӕ. На этих каникулах у нас проходят две трехдневные смены, соответственно, направления в них отличаются. В той смене, которая идет, у нас пять направлений. Это разработка сайтов, разработка компьютерных игр на движке Unity. У нас стартовала 3D-анимация. Также тут есть разработка мобильных приложений и 3D-моделирование. В следующей смене часть направлений повторяется, часть новые. Вот, но особенно интересно отметить, что мы запускаем такое стоматологическое направление на основе нашего биоквантума. Дети будут изучать состав зубной пасты и разрабатывать какую-то свою уникальную зубную пасту, которая позволит, ну, станет более эффективной. Занимаюсь в Кванториуме, мне это может пригодиться в будущем, к примеру, свои проекты связывать с разработкой сайта, то есть мне надо будет продвигать свое, и здесь я решила, что мне это пригодится. Абон у Уӕрӕсейы хъӕбатыр Джыбылаты Зауыры райгуырӕн бон. Патрулон службӕйы кусӕг йӕ цард радта адӕмы мӕлӕтӕй бахъахъхъӕнынӕн. Йӕ рухс ном ын ссардтой фӕндӕгтыл цӕуыны ӕдасдзинады инспекцийы кусджытӕ. Ныфсхаст офицеры цыртдзӕвӕныл дидинджытӕ сӕвӕрдтой, йӕ ном ын иу минут ӕдзӕмӕй алӕууыдысты. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, Джыбылаты Зауыр фӕмард дыууын ӕртыккӕгӕм октябры 2012 азы Чермены посты машинӕ бӕрӕггӕнгӕйӕ. Уыди дзы рӕмудзӕн ӕрмӕг ӕмӕ йӕ барадхъахъхъӕнджыты бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ фыдгӕнджытӕ хъуамӕ срӕмыгътаиккой Дзӕуджыхъӕуы. Офицер Джыбылаты Зауыр 40 килограммы тротилӕй ифтонг хӕдтулгӕ республикӕйы арӕнты сӕрты не рбауагъта. Радтой йын Уӕрӕсейы хъӕбатыры ном йӕ амӕлӕты фӕстӕ. Цӕгат Ирыстоны медицинон академийы фӕсарӕйнаг студенттӕн радзырдтой, экстремизм ӕмӕ терроризм цы зиан хӕссынц, уый тыххӕй. Базонгӕ сӕ кодтой, адӕмы дин ӕмӕ национ бындурыл кӕрӕдзиуыл чи ардауы, уыдонмӕ закъоны домӕнтӕм гӕсгӕ цы ӕфхӕрд кӕсы, уый тыххӕй. Мадзал аразӕг Дзӕуджыхъӕуы администрацийы барадхъахъхъӕнӕн оргӕнтимӕ ӕмгуыстады управленийы. Ӕмбырды архайдтой республикӕйы национ политикӕ ӕмӕ ӕддагон бастдзинӕдты министрады минӕвӕрттӕ, мидхъуыддӕгты министрады специалисттӕ, дины кусджытӕ, пысылмӕтты ӕмӕ ӕхсӕнадон организациты уӕнгтӕ. Ныртӕккӕ Цӕгат Ирыстоны медицинон академийы ахуыр кӕнынц 500 студенты дунейы 30 бӕстӕйӕ. Чтобы студенты в дальнейшем своим Во время пребывания на территории Российской Федерации не нарушали законодательство Российской Федерации в области терроризма и экстремизма и в дальнейшем не несли ответственность за это. Эти встречи объединяют абсолютно всех иностранных студентов, но при этом Академия во главе с ректором нашей Академии Олегом Валерьевичем Ремезовым работает над тем, что все абсолютно студенты, они живут как одна семья. Цӕгат Ирыстоны фтизиатртӕ сӕ профессионалон бӕрӕгбоны фӕлгӕты архайдтой сӕрмагонд мадзалы. Специалисттӕ бакастысты докладтӕ, радзырдтой дзы сӕ куысты хатдзӕгтӕ. Фӕстаг ӕртӕ азы тарниз кӕмӕ рабӕрӕг вӕййы, стӕй дзы чи амӕлы, уыцы адӕмы нымӕц фӕкъаддӕр. Фидӕнмӕ нысӕнтты тыххӕй дзургӕйӕ та фӕнд кӕнынц сывӕллӕтты стационары корпус арӕзтад. Уыдзӕн дзы 34 бынаты. Сейчас мы поедем в детскую больницу, там отделение, туберкулезное отделение, там лечатся дети больные туберкулезом. Мы им приготовили подарки, они нам приготовили стихи, так что будем радовать детей, а они нас. И этим самым еще раз привлечем внимание к детскому туберкулезу. Поздравляем наших коллег, наших сотрудников Республиканского клинического центра фтизиопульмонологии, которые на протяжении многих лет вносят огромный вклад в борьбу с туберкулезом. Сывӕллӕтты республикон клиникон рынчындоны арӕзт ӕрцыд семинар гематологи ӕмӕ онкологийы фарстаты фӕдыл. Уӕрӕсейы хуыздӕр специалисттӕ сӕ фӕлтӕрддзинадӕй хай кӕнынц сӕ ирыстойнаг ӕмкусджытӕн. Семинары ныхас цыд низты нырыккон профилактикон ӕмӕ дзӕбӕх кӕныны раззагдӕр гӕнӕнтыл. Ахуырадон мадзал арӕзт ӕрцыд Николай Блохины номыл Мӕскуыйы онкологийы центры хъӕппӕрисӕй. Проводим наш семинар в так называемом гибридном формате, чтобы не только специалисты здесь, в Владикавказе, могли подключиться, но и по всей, на самом деле, стране. Кроме того, помимо такого просто семинара, у нас есть большой объем консультативной работы, то есть мы консультируем пациентов, общаемся с врачами, проводим семинары в отделении, обходы в отделениях. Ӕнӕ фашизм ӕмӕ ӕнӕ нацизмӕй сабыр цардыл тох кодтой советон ӕфсӕддонтӕ. Уӕдӕ Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты ирон адӕм цы хъӕбатырдзинад равдыстой, уый дӕр зындгонд у. Се хсӕн Дур-Дуры кадджын цӕрӕг Цалиты Сафарби. Ацы бонты кӕстӕртӕн дӕнцӕгӕн хӕссинаг хистӕрыл сӕххӕст 99 азы. Йӕ иунӕг фӕндон у сыгъдӕг арвы бын цард. Уӕлахизмӕ куыд тырныдта хъӕбатыр, уый тыххӕй ме мкусджыты ӕрмӕг. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты архайӕг Цалиты Сафарби райгуырд Дыгуры районы чысыл хӕххон хъӕуы. Хӕстмӕ ацыд хӕрзӕрыгонӕй, дӕсӕм кълас дӕр каст нӕ фӕци, афтӕмӕй. Бахауд 59-ӕм гвардион дивизимӕ. Уыдон Украинӕ сӕрибар кодтой фашисттӕй. Запорожье ӕмӕ Краматорскыл тохты Сафарби хъӕбатырӕй знаджы сырдта. Йӕ хӕстон хӕлӕрттимӕ иумӕ ныддӕрӕн кодта ӕртӕ пулеметы, уӕззӕуттимӕ хӕдтулгӕ ӕмӕ вермахты салдатты ӕртынӕй. Страха никакого не было уже. Никакого абсолютно. Там погибнешь, не погибнешь, об этом тоже никто не думал. Никто абсолютно. Потому что мы знали, что это долг. Мы дали клятву. Мы знали, терпели, что у нас Родина. А Родина – это самая главная Родина. 1942 азы та Курская дуга. Уым дӕр ӕрыгон ӕмӕ ныфсхаст хӕстон хъахъхъӕдта Фыдыбӕстӕ. 43 азы Цалиты Сафарби фӕлтӕрдджын артиллерист уӕвгӕйӕ ныппырх кодта знаджы танк ӕмӕ дыууӕ минӕзгъалӕджы. Басаста ныхмӕлӕууӕджы сармадзанты иугонд. Уый у уыцы иу рӕстӕг уӕззау цӕфы ӕмӕ ӕцӕг хъӕбатырдзинады истори. Ныр йӕ райгуырӕн хъӕу Дур-Дуры ӕвӕрд ис, бирӕ хӕттыты йӕ адзалӕй чи фервӕзын кодта, ахӕм сармадзан. Это я добился, семь раз телеграмму давал, начиная от министра обороны и до самого последнего командира полка, где находилась эта пушка. И в конце концов я обратился потом последним, самым последним Цаликову, первому заместителю министра обороны Руслану Хаджисмеловичу. И получил ответ добром. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты ветераны хъӕуы сывӕллӕттӕ раст сӕхи дадайау уарзынц. 99 аздзыд Цалиты Сафарби кӕд хӕдтулгӕ ӕнусырдыгӕй фылдӕр скъӕры, уӕддӕр шофыры ӕвдисӕндар райста ӕрмӕст 3 азы размӕ. Ацы хъуыддаг хаст ӕрцыд Уӕрӕсейы рекордты чиныгмӕ. Меня занесли в книгу рекорда России, как старый водитель. Вот. И а у меня, как участнику войны, машину, транспорт дали, значит, АК. И вот это моя вторая машина, которую я сам купил. И езжу на этой машине. Уӕлахизы боныл Сафарби сӕмбӕлд Венӕйы. Фашисттимӕ тохы цы хъӕбатырдзинад равдыста, уый тыххӕй хорзӕхджынгонд ӕрцыд Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты фыццӕгӕм ӕмӕ дыккӕгӕм къӕпхӕны ордентӕй ӕмӕ хӕстон сгуыхтдзинӕдты тыххӕй майданӕй. Йӕ бирӕ хорзӕхтимӕ уӕлӕдарӕс скӕны ӕрмӕст Уӕлахизы бон, стӕй йӕ райгуырӕн бон. Сабырдзинад ӕмӕ сыгъдӕг арвы бын цард та кӕддӕриддӕр у йӕ иунӕг фӕндон. Дзӕдзойты Фатимӕ, Дзгойты Алинӕ, Ирыстоны хабӕрттӕ. Наркотикты ныхмӕ акци ацыд скъола «Интеллект»-ы. Ахуырдзаутӕн равдыстой зианхӕссӕг баргъӕдты тыххӕй видеоӕрмӕджытӕ. Специалисттӕ сын радзырдтой, ацы баргъӕдтӕ цардӕн тӕссаг кӕй сты, уый тыххӕй. Мадзал ацыд «Спасательный круг», зӕгъгӕ, хӕрзаудӕн фонды хъӕппӕрисӕй. Профилактика – это когда дети, они еще молодые, многого, может быть, и не знают, и, как говорится, я поэтому провожу это мероприятие, призываю всех и спортсменов, и сотрудников ОМВД, и, ну, все общество, чтобы каждый свою лепту вносил. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Хорз хабӕрттӕ хъусут. Хӕрзизӕр.